Wes a, se kena? Sağ olasın. Sima xêr ame, çimanê mi ser. Xêr mendî vî, sar û çimê to wes vî. Heq sima her zaman var kero. Heq to kî var kero. E, çi esto, çi çin o, apo? Qe towa çin o. Ma resberîye keme. Vêsan têsan me unca. Ne simerê ma perey keno. Ha. Ne nunê ma perey keno. Ne malê ma perey keno. Qe towa ma çin o. Son sodir gurîme. Unca aynî hurênda xo de moreme. Son sodir gureme, onca hurênda xo de moreme. Heya, qe towa ma çin o. Çike towa ma perey nêkeno. Mesulê ma ke perey bikero, ma kî tenê kalkınmış beme. He. Apo. Buyur. Tenê gencêna xo ser qesey bike. Gencên mi nêdî efendi. Ez usna ra sey bîne. Mi ne maa xo dî, ne pîyê xo dî. Hew. Heya, mi çarix guret pira. Korek werd. Waxta ma bolluxî çinê bîye, feqirîye bîye. Nika ra ma Heq sikir. Hunca bolluxî ya, hunca rind o. Zaf sikir. Ê, tax ra 8 saetî ra ma ebe lingu şîyêne Erzingan. Ma alışveriş kerdêne, mal berdêne, rotêne. Pera ve Erzingan sima eve lingu 8 saet de şîyêne. Heya. Heya. 8 saet. Heya. Ha, bira xatir wazon. Xatir ve to. Xêr ame, çimanê mi ser. Ha, sar û çimê to weş bê. Buyur, bêrê çayê mi bisime. Haq racî bo. Xona îsê ma zaf o. Zerrê dewe de xona fetelîme, milet de qesey keme. Îsê na dîna nêxeleşîno. Heya. Heq canweşîye sima do. Hala hala, hala hala. Kederî leyê nêdo, her zaman sima nîya var kero. Lê min o to dest a, lewnan to dest a. Hadi. Hadi xatir ve to.